Прыпынак, гандлёвы дом Ждановічы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Масюкоўшчына 2. Прыпынак, Масюкоўшчына 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Масюкоўшчына 1. Прыпынак, Масюкоўшчына 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Чыгладзе. Прыпынак, Чыгладзе. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак праспект Пушкіна. Прыпынак, праспект Пушкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Матусевіча. Прыпынак, Матусевіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак станцыя метро Пушкінская. Прыпынак, станцыя метро Пушкінская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універсам Фрунзенскі. Прыпынак, Універсам Фрунзенскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Адоеўскага. Прыпынак, Адоеўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Янкі Маўра. Прыпынак, Янкі Маўра. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак дыспетчарская станцыя Адоеўскага. Канцавая. Прыпынак, диспетчерская станция Адоеўскага. Канцавая.